Shalom. Para lado HKBP Jalan Lurah Cimahi pas satu tu sudah ruas dohot tamu namar minggu di Tekion suang songonima ruas Neuria namar minggu di Jabotabek. Selamat beribadah mahita. Tak puji matuhata marende tasian buku ende nomor 14 ayat 1 dot ayat 2. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Ai ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dinan di tidogoy honda, torop anak tuha sangapon, padenggaton sun induk ni hanguluan nasida, mar hite hapor suhon, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut parisi di rohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang manjua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taonon na haleaon do siak ni bagi, sahat rodihao ni na pinarsilang. Saya tupahi hami marhite asin ni roham, asa margogo hami jala marbegek ni roha, songon anak haholongan ni rohami di akka si taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot to di perbadia marhite hami. Amin. Marende tesian bukan de nomor 743 ayat 1.
Tangihon hamu mapatik ni debata, ima sian patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi maraku pahu bayanonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi gadaonmu jeladang jadi sumanonmu, manang ahana di benua ginjang dohot na di benua tongaon. Rodi nasa di bakasan aik na ditorun di tano, yang go tunggabe si sombaon manang si oluan. Patik patulhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalanna, ayo hona uhumna dosugut akan amar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadion ari minggui, dinanomari ma ulah hamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianani Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hulak ni Rodi pangisi ni hutani halak penamange bati hutam. Adi nanomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituoni. Dibaheni do umbayan na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak magidogogo maita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya parugugui mahami lau mangulahan na humbar tu patikmi. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 178 ayat 2 dohot ayat 3. Tato poti madosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala pertalop ni roha jalan nabasar doho, say marpangulahi maroham nidahami, dibaheni say sesama sude dosa nami, dang adong naho pangasahon hami dukon ni asin ni roham, hati goran na pinatupa ni anakmu do naho pangasahot kami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinop-hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Alani pangalausiota do umbahena tertulang Kristus. Jala binaheni hajahatota do ibana mabugang. Ape to ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangapta. Jala binaheni bugangna malam ita hilala. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Marende ita sian buku ende nomor 322 ayat 1 ayat 2. Tabege bahata di debata turpuk niari mingguon. Imana dianet sian buku Matius 10 tolu. Mamuka sian ayat 10 walu saat ayat 20 tolu. Rap mahita menjaha. Otpe tangiun hamu ma upama taringot tu panaburi. Kejauh Amos Rodo kerja. Nomor turun sinaburhot dalan alaina sinaburhotu nabatuon imana umbege hatai gabe mani gorlas marohana manjakkon alai angguna sinaburho tu persi hupiani imana umbege hatai gabe makol sohonna dia kana dia hasianganon dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai jadi dak saut marparbue ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalanau peoksa amin. Ngerende hita sian buku ende nomor 238 ayat 1 ayat 7.
taha tindakon maha porsiawatai songona hina tindakon ni dongata sa porsian di sandok portebion rap mahita mandok hau porsia di debata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano hau porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinibuni si Maria nagabegabian si Antoni perbadia andorang soabubuan ido tuhata na tumona bernit di pangumuan silatus na mate terpaja do ibanadi hau peresilang na tua tu benua toro do bitanom na mulak mangulu dari potoluhon na manai tu surgo lahondul tu siamun di debata Jehova na manai pergugu na suatu dosani disimai bana pai mangulak sugu tu tanoon manguhumir na mangulu dohot namate hau persea di toni perbadia jalanong sadahuria na badia huria atapan ni halak Kristen akan abadia do dia sani dosa do dia tai namando mulak mangulu dosa gudagi ni halak na mate dohot dengan luar na sarasuda amin. Tabigi mah tikting nama saya di Uriata. Onma titing dihita Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi tanggal 27 Februari 2022 Minggu Estomihi Saihoma Gabe Partano Batuaku. Topik minggu ini dang mulak boti hata ni debata. Firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. Angka 3.2 Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 27 Februari 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk masing-masing. Selanjutnya pemberitahuan angka 5.1 Jemaat yang baru. Gereja kita menerima menjadi jemaat baru. Keluarga Joshua Aritonang, Ibu Boru Batubara, dengan satu orang anak yang beralamat di Pasar Atas Cimahi Wek 5, yang datang dari gereja Katolik, akan menerima proses marguru sebagai jemaat yang diterima dari denominasi lain oleh Bapak Pendeta kita. Kami mohon kepada keluarga Joshua Aritonang Boru Batubara untuk berdiri di tempat. Terima kasih, silakan duduk Amang. Kemudian angka 5.2 Pertanyaan Persekutuan Perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Pertanyaan Perempuan se-HKBP Distrik Jabar Tengdi akan dilaksanakan pada hari Senin 28 Februari 2022 waktu pukul 10 sampai 15 WIB bertempat di 1. Wilayah Regional 2 di HKBP Semarang Barat. Wilayah Regional 1 mengikuti secara virtual di gereja masing-masing atau di rumah pribadi masing-masing. Acaranya 1. Kebaktian awal tahun dengan tema Merendah Kasih dalam Satu Jiwa Satu Tujuan Filipi 2 ayat 2. Kemudian acara yang kedua ceramah diisi dengan talk show, sosialisasi undang-undang PKDRT guna pencegahan kekerasan terhadap perempuan dan anak dengan narasumber Ibu Windy Arya Dewi, Sarjana Hukum. Acara yang ketiga, pertemuan pengurus PPD dengan pengurus seksi perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi Regional 2. Kemudian acara yang keempat, Warnasari. Yang berangkat dari HKBP Jalan Lurah Cimahi adalah Ketua Seksi Perempuan Gereja kita Nyonya P. Tambunan D. Boru Tampu Bolon sebagai Ketua Seksi Perempuan
dan sebagai Ketua Seksi Kesehatan PPD. Kemudian angka 5.3 vaksinasi. Pada hari ini Minggu 27 Februari 2022, gereja kita bekerja sama dengan Polres Cimahi mengadakan vaksin AstraZeneca untuk vaksin 1, 2, dan 3 booster bertempat di gedung sekolah minggu yang telah dimulai tadi pukul 8 sampai 12 WIB siang ini. Bagi jemaat untuk usia 18 tahun ke atas bisa mengikuti vaksin tersebut dengan membawa fotokopi KTP dan sertifikat vaksin sebelumnya. Kemudian angka 5.4 pengadaan CCTV. Gereja kita akan memasang kamera CCTV sebanyak 12 titik, yaitu 2 titik PTZ IP kamera di dalam gereja dan 10 titik kamera statis di bangunan pendukung serta pekarangan gereja kita dengan berbiaya Rp35.457.000. Sementara dalam anggaran gereja kita untuk tahun 2022, untuk pengadaan CCTV tersebut dianggarkan hanya sebesar Rp20 juta. Apabila ada jemaat kita yang ingin berpartisipasi dalam pengadaan CCTV tersebut, dimohon untuk menghubungi kantor gereja atau dapat transfer langsung melalui rekening Huria atau gereja kita. Spesifikasi CCTV tersebut bisa kita baca di majalah dinding gereja kita. Kemudian angka 5.5, hasil tali kasih. Hasil pengumpulan amplop tali kasih untuk Ibu Teten Koster gereja kita yang akan memasuki masa pensiun dalam 3 kali kebaktian yang telah dilaksanakan pada hari Minggu 20 Februari 2022 adalah sebesar Rp2.186.000. Terima kasih kepada jemaat yang telah memberikan tali kasih. Terakhir, angka 5.6, jadwal ibadah minggu. Untuk ibadah minggu depan, 6 Maret 2022, pada kebaktian pagi pukul 7.30 diikuti oleh WIB 4, 6, dan 9. Untuk pukul 10.30 WIB berbahasa Batak diikuti oleh WIB 1, WIB 7, dan WIB 8. Kemudian untuk kebaktian sore 16.30 berbahasa Indonesia diikuti oleh WIB 2, WIB 3, dan WIB 5. Demikian warta jemaat hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapuji Tuhatta sian buku ende nomor 20 walu uhut ma papungu peliat na perjulu.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramo tiakate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus, hata ni debata dihita di mingguta sadarion, ima natar surat di buku ni panurirang Yesaya bidu 55 ayat 10 ayat 10 tolu. Songon ima dihamuaka manami inanami na marminggu di bagas munabe, hatani debata dihita di minggu tasadarion, sian buku ni panurirang Yesaya bidu 55 ayat 10 ayat 10 tolu. Tajahama marsikat soring. Ai songon hadada budiu dan dohot abolas sial langit, jala dada mulak putih tusi, da jolo di bornohi tanoi jala di pagabi, asa martuburi, jala di lehon boni tu halak panabur, dohot roti tu halak namangaton. Ai ikut di bagasan lasni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon, pangiaron yak kadolok doh robean suarana marulupulup di jolomuna, jala nasahau di ladang martopap tangan. Ima yang go sahakna. Urian itu hatta na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus lumobi hamu akkaina nami. Ingot tamu dope hatta ni edde kurni pungwani nai namadok rohani jolma marsakap ima. Rohani jolma marsakap dalanna. Siak kata ni debatadoi natar surat di poda 10 ayat sia, rohani jolma marsakap dalanna Jahoba patotu lakana. Ido hatani parpodai asa sude jolma na marsakap dia kadalanna, patupa akka pikiranna, naing matoktong ikon mangasahon debata. Anggo hita na marsakap mamikiri patupahon akka dalatta di urupi debatado, didongani debatado, deba sian natasakapi dioloi debata. Alai deba sian nasa nata pikiri, nasa nata dalaton, nasa nata patupa, disakap ni rohatta di ngulut taon, adul doi sian pikiran ni debata, adul doi sian na sinakapan ni debata. Ido di joloni turpuhon, di tonahod do tu bangsa Israel sa sitong na, sada hata na macayarga. Dada pikirakku pikiran muna, dada dalakku dalam muna ninna Jahoba, ay songon langit do tanoon, songon ido tumibo pikirakku sian pikiran muna, do dalakku sian dalam muna. Ninna Yesaya 55 ayat 21 ayat siye. Dan dalakku dalam muna, dan pikirakku pikiran muna, songo tibo ni langit do tanoma, tibo ni pikiran ni jolma, sakap ni jolma, dalan ni jolma, tu dalan ni debata, si pata kamang do tamwak kainang, dan dapat pikiratta, dan dapat rohatta,
dang dapot ngolutta ahado nasinakapan ni dewata di bagasan sude namasa di ngolutta ido nang namasa tu bangsa Israel dang dapot rohani bangsoi ia hami Israel bangsa pilihan Tuhan bangsa ni dewata bangsa na pinarbaga-baga ni dewata na pinaujat na gabi bangsona jala di bagasan perpadanan dohot opung ni bangsa Israel si Abraham si Ishak do si Jacob pabuan ikon haholongan ni dewata bangsoi si tonga-tonga ni bangsa narong di Portibion alai saunari terbuang bangsoi di tanah Babel saunari di parhatobak bangsoi di tanah habuangan jala ikut dalanan nasida 70 tahun hapor sukon 70 tahun hamaolon di habuangan nasida tu tanah Babeli bangsa Tuhan kok terbuang bangsa pilihan Allah saat ini menjadi bangsa yang diperhamba diperbudak di negeri orang mana mau dipikiri bangsa Israel dia do dalam ni dewata ado sakka ni dewata ado lomo ni rohani dewata ubane ko terbuak kami ubane ko gabi di parhatobak kami ubane ko manaw kaporsukok kami ubane ko manaw haparirok kami di palea bangsoi di tonga-tonga di bangsa Babel dang adong dinasida kebebasan kemerdekaan tung sudedo di pahopit nasida di bagasa pernguluoni mamuji de batape yorai nasida marede martobap tangan dohot memuji guarni Jehovah dang di paloas nasida gari bagas joro na di doluksioni nunga marokso marupak soarong be bogasna bohana mahami songodia na mahami ninna rohani bangsoi maradopon debata amu manami do inanami arang do sada namar baju suguhi marohana mamereng natorasna bahasa suguhi rohana mamereng natorasna lumobi bapakna ala bapak non waing gawi asing dak son na utadday bapak ko ba holokya dorowane tau di partiken na perpudion dung lambago dangau narohana gabi asing bapak kon nin narohani anak buruan tu dia lao disukuni iserong aku di ikopa buaon terlebat otik pe ba mulak tu jabu ngameradu muruk bapak kon nin narohana lumubi ma dia ka sitaringotan maol bapon pangidon ala ulang tahun ni mana pa 17 tahun istimewa rin narohanon didok matu bapak non abong ngon bapak ujo marong aku marpesta teh ulang tahun kon toro bapak non dang rikoti narumikot buharo ho asa marsiajar dengan asa tupang ulum ninna bapak non tangadong pola berpungu-pungu saya mahulat tangiang ninda bapak no tubuh haci wani buru nonton apalah saya lihat do piu pengi dorang evaluasi narohana pala tongo muse di hari ulang tahun nai sonang go diatoi bapak no ni mana tong nang yatoi nang bapak laido rupanya selama ulang tahun mari hoburuda di pai mai maburu no sedari manipat dangadong ucapan selamat ulang tahun ai ngiri mana masaunin narohani buru no tong nabuharo bapon lao satok kini bana neng marmiami do donganna dang paluas dang bui sehali muruk maburu no tu bapak no ya mu do to mak sai lao tak kei tugyuk kamu au holanau tinggal di Jawa nin naburu netong hape au apala lao sokin soyor palosom berbeda bulu malah kodo bapak no anggo bapak no mandok sadok molo hami lao se Jabon na tuam do hami lo monami do aleng ko ho di Jabon mulai na hami di Jabok ko na bapak no moto tangis ana burno mengedungi ditutup kamar di simi ban rupani saya tangis ke jam nei bapon tak kolong rohana dia bapak otoriter do penjajah ini bapak yang tidak mengasihi anaknya na rohani
burunom matong tu bapak non. Hapi mana silau roto ma, sominoto manang ngahulon na, tabu-tabu kalakilaw merdeleni. Dua heli seminggu, sipata tulu heli, lomo-lomona inna rohani burunon rupani. Di laul-laul nyari, gabi sugo marohani burunon tu bapak non. Marsahit ma bapak non. Marsahit, dungi dina marsahiti bapak non. Bergejolak ma di rohani burunon. Antara sedih dan gembira. Dangadong be manukun-nukunau, dangadong be mangorayau, ngai rumah sakit bibana inna rohani burunon. Au bibes ma inna rohani burunon atong. Alai tong golungur rohana manang bohape bapakku de tahen na rohana tu bapak non. Mate ma bapak non. Dak sadia leleng namar sahiti mate ma. Dungi tong ma marhusari di bagasar rohana. Anggo di bereng boh ini bapak non dia dungi do. Alai molo dingo pangalaw ni bapak non apalagi di tiki umur 17 tahun ibana. Dang lungur rohana. Songoni ma margurasa di bagasan rohana rupani. Parmoding ni bapak non. Dungi dung piga dan mate bapak non. Roma makna di jauh ma buru non. Buru hasian. Ninna omak non matu buru non. Di botoho do holong ni rohani bapak mutuho. Saunari mau pasahat. Ninna among ngomma inong ngomma. Inom maka duni bapakmu ulang tahunmu. Iliam matong kaduni bapakmu. Bapak na tu ulang tahun ni burunon. Inom ma selamat ulang tahunmu siap bapakmu. Jahama. Arong go surat na disi. Ninna inong matong. Inom ma tadana. Sa itu dia kami 2 hari, 3 hari seminggu lao. Ainong marsai posiro bapak mudak polarikok botomui. Jala mololao pe hami naing marubak duk dang na mardalani hami jahama surat ni bapak mi ninna inong ngomma tu burunon di jahama atong iya surat ni bapak non songonom ma mauliate ma di debata ala dihaposi doau marnap punahon burukku hasiakku toddiku inna bapak non matong nak pesonggo petiki ede toddiku alenga ibaen bapak nor pani he nangarong go petiki alai tabay ma na maruba do hami alang amar sai tau dak polariko botomui lumurro haman non ninna bapak non molo huorai piho tu satu son asa di hasomal kodo ho nama majaga inung di Jabon. Molo sohudok petuho ulang tahun asa marsiajar doho tahun naro dangadong be bapak mau madok ulang tahun tuho ninna bapak nomma alani lomo ni rohakku molo di jaloho abahinak itu ho asa pirdo todim jala togu roham molo soadong be bapakmu hasia maho inang tangiak komatu debata rakdot inong asabui ho muse paro sehon inong me sian among muna makkaholong hono takis baburuno lungi rohana na yang ditibung tudian ni bapak naon ay di rohana kijam bapon habi ala ngolong di rohana do idok rohana penjaja do bapak kon membatasi ruang gerak do kemerdekaan ni seorang perempuan, seorang gadis yang sedang bertumbuh ninna rohana, HP melatih dirinya supaya kuat dan kokoh ke depan. Tahun naro dangadong BHP bapakku, mado ulang tahun tuau mengajari auri asa sabam rohaku ninna rohani buru nama ujung ngadi haul ma inungon gabi diboto ma diatusi ma odo HP sakap niamukku ubain na dibait tuau songoni ninna rohani boru nama ujunga marsitutu may mana marsiajar gabi anak kon nasea las do rohani inong nga mamereg ibana jale merpadat ibana tu debata
kulas rohani nokku bay nokku saliling mangulu asa tung saut nasi nakapan ni amukku inna rohani burunon amang do tamu kenang hirasongoni do debata tong tuang sona hirasongoni do nang debata tu hita sipata nata sakkapi dang sakka ni debata sipata nata dalani dang dalan ni debata na sipata nata pikiri dang pikiran ni debata adul do asing do gabi tarodo sipata ay nawaru tuhano husak kapi naringgan naro adoro husak kapi hai pason parsahitot do naro husak kapi gabi naniula alai dangadong Jepang nazinalahan nin narohani jol madiba di sima bersuara paruriang Yesaya maddo dak pikiranmu pikiranku dak dalammu dalakku dak sakkamu sakkapu ala yang bu Jeremia 20 sia madok sudah sakap ni debata sakap hasonang adok dak ya disakapi debata hamaguat tu hita nak pesipata tahi lala pamagohon nama Tuhanon sudah sakap ni debata naringgad do nak pesipata tahi lala dia do hadinggano di hamatianon sudah sakap ni debata dauli do nak pesipata tahi lala dia do haulion di hasusanon sehingga memang bodoh sipata margurasa di bagasan rohatta bodoh sipata asing di bagasan pikiratta bodoh sipata adul di bagasan pangatusiota dalan ni debata disima marsaringar hata ni debata nama dok dangadong molak buti yang go hata ni debata dangadong nama risuang anggo hata ni debata dangadong nama risuang anggo padan ni debata tuak kena hina holongan ni rohana disima hita asa togu jala pirton ditta laho madalani ngulutta di portibion arong sakak munay nang naso diuloy debata unang itter gotos rohatta arong pikiran muna amang naso diuloy Jehovah unang itter gotos pakirimotta dia dunuaing dalan ni debata dia dunuaing sakak ni debata dia do naik pikiran ni debata ubain na di paloas debata hita di bagasan ngulutta manaon hapor suko songo bangso Israeli na terbuang tu taro Babel dalan nauli doang go dalan ni debata sakap hasonanga doang go sakap di debata alani imaik di si ko pirto ditta jala togu hapor siauta laho mameo iya hata ni debata dohot padanna dang muba dang ngose tung lomoni rohani debata napasautun naringgat do dihita disaluhut na masa di ngulutay nakpe hasusata olo iro nang itor murah-murah tamad deliak kamang dot tamak kainang unang murah-murah gotos rohatta mago nata sakkapi tiki hasusaan ni pinahan dihitaan anong go nidongan makatay 2 tahun na salpo nga bagak tulu paridungan ni pinahan ni natong tulu tormaranak mo si arong welu arong pitu arong 10 berarti 25 ma pinahan ni natong nanaing pagudang-gudangon na jala mulo di hali-halion di pahan denggan di hali-halihon di tabah-tabahon matok kilo na kan 4 bulanon kiloan yon ngahira 10 kilo ono bulan 100 kilo tabaw kamu majo molo ono bulan 100 kilo taba pitu taba hali pitu hali walu hali 10 sedi sudah sedi sudah gurang mak imate gurang mate ayaw pirak foto sedi sudah ale gurang mak itata pinataw pinahan notong wah sinur na pinahan gabi naniula horas haro tang horas jala gabi ujung nihata doi sinur na pinahan gabi naniula horas jolma irato horas jolma do dakulas perdeladalan ano molo horas perdeladalan mangomo per 3-3 dapat nazinalahan
Jepang dan luluan. Emma tutui Muhammad to. Ima nang mododok kamu anon. Urip putor slow dan wana sagajang jo jami takko jo narak kape. Ngamat sob udah ni ngasobe udah ni rupanite. Jadi HP itor masa saya ni pinani mate tulu. Batu-batu kon 5. Redep onom. Dungi sudah mak idung ngape disitak tong idung ngape anggotang yang ninaton Tuhan mulutung mati pihak anak naon nanggo pala idung naon asa adong muse maranak kinaro ipe disitak kon sitak ko saiti rupanya nang digaris dang laku ikontung amang niripu persaulian HP hamagoan niripu perhunikan HP pargadongan nagabi hepekian ikulu jamai manat inaton baik kuburan na itanom pinahanon rupani songoni soadong marguna sangat songoni sangat nomor pesta di hitan nama saya manuk dibahen manuk mulo namar goar habing yentong isongoni ma namar miakon nina HP habing do rupani teh. Jadi nungarong ison namar miakin HP namar taduk. Daruk taduk na betia ifama habing. Posa nai. Haci nai. Jala parir nai dirasa inatai nak kining sian hagabion sian pangomoan tu parsorion. Sian padapotan tu harugian. Sian lasni roha tu partangisan. Songoni maju jut pikiran ni jolma dak sadala do dewata. Jala di somma macari kot macai togu estomihi. Di somma macari kot akamang do tamu kerang estomihi. Ali jahuba hodo partano bato adiau. Ali jahuba hodo partano bato aku. Hodo partahanakku. Hodo dolo partano batu aku. Hodo batu pertahanan diau. Nagabi mangaleho diau hasabamun niroha juppa masa songon naso hupikiri. Juppa masa songon naso husakapi. Azari maau mangatusi dalam mi. Odo yang nama cari kok di takamang dotta makena. Di bagasan saluhuta kana masa di ngolutta. Di somma marsaringar goarni minggutta sadarion estomihi Tuhan adalah benteng pertahananku gunung batuku tembok pertahanan ketika musuh datang menyerang ketika musuh datang menyergap ketika musuh bertubi-tubi melancarkan serangan musuh hasusaan musuh parsahiton musuh hapogoson haotoon hamatean nama ngaropuhi ngolutta maradu tahilala hita nama jol manadu mangol songo bangsona terbuang nama hita songo bangsona diperhatu badu hita tahilala alai jahubado partano batu aku ibanado haporusakku hatanado senjataku ido minggutta sadarion alani ido bana say toktong ikon takas hata ni debata gabi partano batuan di hita hata ni debata gabi si halom honotta hata ni debata porsiama hamu kamang dotta mokke nangda songoni manang hamuna di jabunguna ai nuangon na tabu marminggu di jabuna mak kamu na jabu yarong goramu kamu sabil mangalang snack kamu tabu hamu ate sodang boy arong ko sabil minum kopi ay sipata sinuk kubara maktaburo na marminggu jabu tabu ramang boy ba minum kopi na ba ite tabunin na ro dak polay kon molo hamu inang ingot toke ine ibu-ibu ine tabu amang na marminggu jabu wa dak polay lu si marsasakin na saya maholan ni taliho buti si majujung ni bawon banga isi beis na wasa horai kosongoni wa mergincu kamu to marsasak kamu
di janak pe jamu ambar mingguin na roma kainat tahun nama sonai berek kamu hami amangin na jadi bolo tu tae tu apa lamar gincuna si son bola binereng na roha toy ma hatana ima narikot ninna hatana ima mang nama baini basabam roha hatana ima tinangihon otik boy mapai apul-apul boy mapain hagugon boy mangalehot diba tiurni roha boy mangalehot diba apul-apul di sude kana masa di ngulun anggo si taononi dang mesadi sian kita saleleng di portibiok kita ima namampain arga situ alani sotung di hilala muda mari suang mauro tu gereja nuang unang adong madok songoni dang adong hatani debata madok dang adong namulak buti dang adong namulak balging halak naro tu bagas joro ni dewata majalo hatana adong dosi peoponna adong sibuanonna adong persaulianna odo narapot tita ilalamu do mulumar minggu hamu arok persaulian muna iro kan mamar buhi taro bar minggu ang kosorong ko persaulian dapat tita siya gereja sona sabam dorohamang namar minggu wih tutu mau lihat mak ningon tong nak peduk saya minggu nganingok musiha mauloni ninna jadi saya minggu tertaringok mak utang si gararon tusan si leonot tusan telepon sian na tua sudah mak ngamulai berwatong ilo binna sebetulnya orang boleh kita pertanyaan anak kamang darot tamak kenang mulai minggu gugur behatani dewatai marsaringar songonna ratano pe jamitai jamita nad kining inang molin na tuha makainang estomi Jehovah pertano batu aku inna jamita nak kining tuha makamang molin na tuha muannon madah hatana do sinjataku ninna hita mamulas ale hari Senin ngamulai robe songon epistel nak kini ani ngaropi dong neng mamargut hatanay ipargu mau tikotik ipargu nanget mulai magalihita ngarobe parsorion ninna alani mersungon na tahilala madalat di batu-batu do hita dalan narais nagok parsorion tertuktu doa Tuhan di perdala nakki ninna hita hari Selasa hari Rabu ngaros siupi isongon na hopit tita rupani tubuh dunia katani debatai alenge terus siupi urak nai ngetor di pamaol ngulutta ngadi hobi behita di hamaoloni alani roban di hatawi pisa setong hari Rabu manang hari Kamis pertanyaan maita tajalo musiatani debata tersongonna mergogo mahita laho mangarutta sian si taononi alai dang buru beta pertanyaan tabereng majura jolo salpu majo Omikron puncak naon ninna awal bulan Maret akhir Februari sampai pertengahan Maret anggo pertengahan Maret nong ngabuhi tetok pertanyaan nate sonari CCTV majo tabae nate CCTV asabui tabereng di namasa di gerejon ngularong namasa bui daun arong namago bui botoon isep pabuatna arong namod dohodok bui disorot jadi suatu ngarok kamu mulai minggu depan melalui masa CCTV on pokok naik kon serius mahamu bah mamereng mulai marjamita bau duguduk mahamu naksu atu siamu pokok naik mak alana arong namai so CCTV torisor nama motong nama atabuni hitaduan ai hami so ai nuaing go streaming ta kolak kami do di layar nuaing aleng ngorok kami tu multimedia mulunung ngarongan non apalagi PVF don nonahon busong nai putar rupa nih iberiban otik unak pula ala isa dangat jarang ko sol meson kola no patala ko ni hala ko dison unak pula soroti tuno kurang mo may sorot to anot tarboto na otik diberiba kan somboy diputar molo na mo dohodok boy ji anon hona sorot tita ba pokok na serius may taba molo marjamita paditay nakpigajang tauluduk ko masoni betul mau lihat ma ninay tarupan itu molo adong sonna dibaen akka parjamita jamitana ta anggu-anggukon taulohon rupani ale unang gawe laos di uduk-udukon
di papodom-podom laos bodom manjing nak songon itu ngat-ngate songon saya dipikir na serius nama nengoy jam itu amang tae masuk na hora jam itu HP nama dohodok do rupane saya songon na jongkor mi beguti namar jami ido binda saya itu saddo bereng ngol mar jami tawai patar do sudi hamu mangasongo diamu isi saya saddo bereng rupane arung kuno baru somar hosan na bereng na bi jami ton namar na warno yang inatan na romana ngamatan na serius na yung romana ngiyon omma narumar minggu ngayon naruat tong bagasan hapi harwar minggu sinukum ay songon na serius do mo nakining naman ang jam ito madamang daksangan na kisarapan namalero lalain si hapi namalero tong ngamar gurok yoroa sibion na so tungarok kita na songon ida kamang da hata ni debata hidupan na dito dangadong mula buti dangadong sudedo hitak kamang angko hata ni debata dangadong na mula buti tidak ada yang sia-sia dangadong na marisuang angko hata ni debata hidupan na olo do pehamu mangajari anak komunan waing hata ni debata olo do pehamu manaringoti geleng nguna hata ni debata ada ngadong begunani ya maksud itangi obi ben waing inna apalah tok ini ba makatai handphone na isamain na mau bilang apa lagi pak udah cepat-cepat lah jangan ngaur putar sana putar sini bilang sana bilang to the point aja ina merok kekelelek tanah kan mau tata pudai na sida ta cari mak buru hasian ningon anakku haulong aku ngolon ningon ahadono bilang aja lah pak ngapain mutar sana mutar sini to the point aja langsung ina gelek tanah batu ita kan gurang guna tua-tua yang makilala mariswang nama muluhu atau kata ni dewa tatu anak kokuna daw mariswang nama muluhu atau naringkan tuaka sudut na posok daw hamu piak kainang dot tamu ka kamang hiado itaringoti hamu hata ni dewa tatu inatta hiado akamata hiado ditaringoti hamu hata ni dewa tatu inatta bertobat mau inang butek dah muhamu rupane ngai tangi okonak kining hatani paditata mamu molo hatani dewata madok uduk madadopon pardi hutana ai bawaido uluni pardi jabuna songon Kristus uluni huriyai nato nama tau kan bertobatlah kau mak butet inato tu inato ya tau kamu dangadong mariswang nakpe mangalo si patay natin baru do peho sa lisa taon bad minggu ngay tosong na padita ko marchamita ho bedia ko ina olo do songoni hatana olo alay balik ni hamu olo do marhusari rohani natte songon na to horo na iro kamatrak kining bahan rohana to arong go sitong nga alani anon alusak ko majawaten songoni madiho bapak ni butet ikon holong doroham maradopon parsoduk bulummu ay Kristus pe dipeleo do dirina maradopok kuryai alani ho pe bertobat mak nenata itu amatem setong kembali kan pauba marham doh dalammu ninna olo rialo amate olo alai saratiki sitong goratu tunerok ninatan hiado nang gua pala marsaringar marhusari ibu tamu do marsaringar gugu alai nangik muse nang gua pala songon na terngiang hatani debata mian di bagasan ngulutta sotu ngadong halak na makilala mariswang makatao katani debata dot mariswang manangihon hatani debata apalagi di masa kopi 10 siau apalagi di masa susanon ado senjata tak kamang dot tamu kerang dia hamaulonon hatana gugut tak dangadong hamalon ni zolma dangadong habis taranna nang dapot dope ay nga 2 tahun hita di pagosa-gosa hamaulonon soi nama pistarni bangsa Amerika soi nama hamalon yak Eropa soi nama hamoraon ni bangsona asing laho madopang kopi 10 sia dang boy dope
sai sak tunaing ado senjata tadi hamaolon partikianon apalagi tiki bangsoi 70 tahun ini nate 70 tahun bak kamu 70 tahun dah sidah tu bani i bangso Babel kita 2 tahun dope nga busi saok kita so binoto be namasan wae ngalani hasusano so tinad da bisolma so tinad da halak alakumar masker hamurupani gabe holo maul boton alai di hasusaani adong dosa kap ni debata nauli na denggan di hamaulonon adong kosakap ni debata na lau patotao tuita haguguonna do lomoni rohana belik sata he di partikiano ngata boto betakas sape dang tuk ha pistaran ni jolma dang tuk hamoraon dang tuk sinadonga do gugu alai tung holan lomoni rohani debata do nabui pa tauhok kita manal puhok kamaulonon alani ringgas mahita manangihok katana ringgas mahita manangihon patiknya di bagasan ngulutta dang adong namarisuang halak nasayolo manangihok katani debata dang adong namula balging namula buti halak narotu bagas joron ni debata manangihon hatana alai taruli dapota persaulian mahita molo tatangihon hatanai jala taulahon lomoni rohanai ay terus doin na hatanai songon hadada budi udan dang adong ima pistar ni Jesayaon di boto si Jesaya do ia aiki ima sirkulasi ni portibion sian gijang madabu mai tutano jala tutanoi hornok mai banak makornopi mamornohi tanoi gabi rapota naik masusuanan gabi adong mama tamual gabi labok mana burak katano alani udan dakolat tu colma alai do tu susuanan do tu pinahan do tu tano asa nabur tanoi dung haru warsian mata muali lau mamu setu sungai satu laut nakok mamu setu gijang gabi hobun haror yuda muse songoni manang hatani debata songoni manang hatana mamornohi tano mamornohi rohatta naung berbatu-batui mangalaboki pikiratta naung magopui mangalehon hagabeon di pikiratta ro di perngulutta asa martubur siani dalan hanguluan dohot lasni roha gabe sai tok tong hita di bagasa pakirimon nang pe sapinur dope latong dope na tubu dang dope tubu di hita anggur situang ngiloba natonggi di bagasan pernguluot tai saat sonari songon na holi dope suasuanan na mangalehon tuita hanguluan sai akasuasuanan na sama perpuehon lomoni rohatta dope na masa sonari alai di bagasan salu namasai toktong marpos ni rohaita detikina martopap tangan ma songonakka hau di ladang napor siai majalo pasu-pasu ni debata gabe tubuh ma dihita sapinur tubuh dihita lasni roha tubuh dihita na husus na angur na hinalomohon ni rohata dungi gabe taddamai di debata gabi puji-pujian di Jehovah dungi tahati dakoma mertua mahalak nama bahen Jehovah partanobatuanna amin martangian mahita mauliate madi huale Jehovah Tuhan nami ala diurupi hodo kami di hamaolonon di hasusanon sipata adul pikiranmu Tuhan tu pikiran nami dang dalanmu dalan nami gabi di bagasan rohana suku-suku dohami ahado sakakmu di ngulu nami ajari mahami mangatusi lomoni roham asahu boto kami ali Tuhan sakakmu sakap naulido na ditiki haletanna patar tungulu nami pasu-pasu mali Tuhan kami di hasusanon asaholan hatami senjata nami ubaik kami ma ho gabi partanobatuan nami
di godang ni hasusaan lumobiak ka ruasmu na di garejaon dohot na di bagas na si dabi manangihon jami taon manangihon hatami Tuhan marhite streaming say patadahom matuhami hinorhon ni hatam na badiyay na mangalabboki panapuhon patiurhon rohanak pikiran nami manaon nasa haporsuhon na songgop tuhami ali Tuhan pasu-pasu masalu ruas ni huriam na di garejaon dohot na marminggu di bagas na si dabi dohot manangihon parmingguonon muse di tikina di nganan na si dabi sa itu pahingulu na sida pasu-pasu na sida le Tuhan ramoti na sida lumobi ale Tuhan diak kadongan namin na sidang isolasi mandiri nuaing alani pakporhon ni COVID-10 siyon manang di dia pinasida maringan pasu-pasu na sida Tuhan lehon tiur ni roha marhite siyan tiur ni rohai margugo na sida mangalo parsahitoni pasu-pasu ruas muna ulang tahun kelahiran panjang umur di nasida sadario samingguon ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida ale Tuhan ujakon hami do ruas ni huriam amang aritonang buru batu bara dohot sadada dana di nasida sai top pamanasida gabi ruas naringkas marminggu gir-gir martangiang persidoh diak kaulau ni huriami ale Tuhan doh memuji guarmu ramoti nasida jala hotok tong mangalio las roha di rumah tangga nasida ale Tuhan pasu-pasu program ni huriam pertangyangan parupuan di Semarang ramot yak karobong aborhak tusi maka tidak kon guarmu doh huriam hakabi bijala luraon na patupahon program pengadaan CCTV salam dengan jala uli ya Tuhan huriamon sa itu pahi masalu ruas ni huriam asadong patupon nami le Tuhan lau patuk konsaluh nak kana pinasa ni huriam lumobi le Tuhan dia katiki nanaing roon say pasaut lomoni roham mariti panitia pembangunan na sedang mengurus izin pembangunan ni huriamon asalam uli dengan reta une saluh na boy mardalan pasu-pasu le Tuhan keluarga Ipan Tambunan Borlubang Gaul di Palumehok ko dana bawa di nasida ramoti madadanaki di bagasak kay pason pergugoy na torasna di bagasan lomoni roham lau permuduhod dadanaki alay Tuhan saat diho masalu ng ulo nami asi maroham alay Tuhan say tukuli hami di ngulo nami pasu-pasu masalu nakalansia ni huriam sanggiat alay Tuhan di hatuhon nasida margugo nasida sayo dingyak ka na mabalu asa tetoktong marpa haporusat tuho di bagas saluh ngulu nasida asi maroham alay Tuhan saha di ho madang doktor dinami saluh na lumobiak ka na madjalo proses vaksinasi sa darion homa napatupahoni gabedalan ni las ni roha di hami ala ni Jesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Marede mahita buku de nomor 470 sada hut papung pilihan. Iba
Tatangyak kumapiliatan. Ali di bata mana amin di bonu gicang oro haroran selalu silelo na dingkado na sa libasa na mauliutus. Pasat kami masyan na ni Leon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu menjalaramo tiasa uparaseyak kami pilihanon pati pulo karajon mo di tonggatongan ni Uriam do di Portivion. Buhay marohan nami mariti titodim. Asalam utadahami kodang ni silehon mitu kami. Asalam kirkir kami madok muliati tuho. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nilongan namar dosa tu kami, unang kami tu gihot tu pangujunan, palua mahamisian pangako. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu madi tatabe horas yang kami perhala doa kejalan lurah, tim musik, Sima Juntak, dan tidak lupa Jalur Production, produksi streaming ni huriata horas madi hita, adong dope di hita tong papungon manok tong sialas ni rohata tu dana pensiun KBP, nadi teras ni gariaton. Horas.